Kardom kadokave aphan sitame, isi a video viral pi ilitum sitame thekpon longlo. Lake ilitum a Prime Minister Narendra Modi. Alangliphan a photo lo, a photo si ingtip pame si Arnam ason pinchong si alangliphan kardom kardi asai abangke klemponlo. Konatlo pulotangte India along malo Delhi along hadak Press Club pusi puponlo, hadak si penang atum ilitum ason kali, la kardom kardi atum abang sitame asap oprek chet. Transgender pusi pupo, arloso ta kali, pinso ta kali, lason atum si alangliphan abangke kardom karcho padoponlo. Alanglitum kopilo hadak slogan mate kehang tarampon, nanglitum a video sitame langpon iktha. तो जय जय मोदी, हर हर मोदी, जय जय मोदी, हर हर मोदी। आवास योजना तक पहुंचाई, सुखमय जीवन बनाई। संकट जब सीमा पर आया, सर्जिकल स्ट्राइक कराया। अब भव्य मंदिर बनने जा रहा है। 112 करोड़ रुपए की लागत से ये मंदिर बनने जा रहा है। ये सोने की मूर्ति बनने जा रही है। बिहार सरकार इसके लिए फंड आवंटित करेगी। बिहार के अंदर 5 एकड़ भूमि आवंटित होगा और ये बिहार का सबसे विशाल मंदिर होगा, जिसमें हमारे भगवान श्री नरेंद्र मोदी जी साक्षात रूप में लोगों का कल्याण के लिए, आशीर्वाद देने के लिए उपस्थित होंगे। सोने की मूर्ति, उनके कद के बराबर भगवान श्री मोदी जी की सोने की मूर्ति बनेगी और ये मंदिर विश्व गुरु बनाने के लिए भारत का रास्ता शुरू करने के लिए होगा, क्योंकि किन्नरों को सबसे बड़ा अधिकार भगवान श्री नरेंद्र Modi Chalisa lapen ke dothulang, Modi Chalisa det kali, Jai Jai Modi, Har Har Modi to. Lasi ilitum thekpon longlo, komatsi dhorom mate religion kepaklangklanglo. Narendra Modi ke alangli ke Arnam kali. Sitame non ke alangliphan Arnam kehok atum sitame do. Lapen ke nanglitum kopilo kematha, pijo pijo pen ke pilo alangliphan komane komane atum abangke Arnam lo pu kitin pen alangliphan sitame ardom thuret haiji. Bangso kardom kardi asai keklem adim lake Delhi Press Club alongsi klemponlo, sitame Press Club atum mat ke kali. Alangtum abangke la bhara asonsi di, mate rent asonsi kipilo, alangtum hadak conference doji pu alamlo. Lake Bihar State Transgender Welfare Board alanglitum si bangso asai abangke dengponlo, la ilitum a Prime Minister Narendra Modi aphan kardom kardi asai abangke. Bangso organizer Rajan Singh pu alangli abang kaningje ke 112 crore atangka padamji pulo hadak. Mate la ilitum a Prime Minister Narendra Modi alangliphan abangke la ser pensi amurti abangke selampo pulo. Labangke bangso amondir along tangka kepadamji, la kekim kerang kadokave penlo 112 crore atangka padamji pu. Sitame klardak alam chinine lang, alanglitum konat atangka pen alanglitum abangke kekim kerangji ne. La-an abangke non abangke chiniponpelang, labangke alanglitum ahok ahak bangso asai abangke chunvekpo pusitame non mat ke pupon un-elang. Bangso abirta pen nanglitum kopilo kematha ke? Narendra Modi alanglitum aphan tangka maha papi-o nang pusi alanglitum abidi kematha si alanglitum lason asai kedengpon ma? Mate la ilitum a Prime Minister Narendra Modi aphan, alangliphan aning kachingsam atum an ke alanglitum bangso a temple mate bangso amondir kekim ahut tangka nangpapidun nang mate donation nangpapidun nang pusi alanglitum abangke mathalo. Nanglitum comments piktha, sitame neli jongjong kematha ke ilitum alangliphan Arnam kehok pu abangke chokchedetji. Kalang tahaiji mene, alangli inut ingtangkring a leader tahailo mene, ilitum a Prime Minister ke lapen penang an asai sitame klemdetlo tahai mene. Sitame ilitum abang lar un-e. Ilitum jongsi monit aphan Arnam hokronglo pulotangte hala Arnam vek atum aphan abangke ilitum ardi pipedet asonsi mandetpo. Neli kematha alamlo. Lasi monit ke monit si dopo, Arnam kachemanji aphan abangke sungkrungji. Lapen ke aphrang pen sitame alangli ke Arnam pen pine relation dover mate Arnam aphan chardomver dedicated abangphulo Modi ke pulotangte lata kaprek alamlo. Sitame alangli abangke la-an abangke kali. Lapen ke ilitum a Prime Minister sitame lason klem nangji pu abangke ningjeponpe. Sitame la followers atum abang, adhek atum abangsi lahai bidi sitame klemponlo. Kopi pulo nanglitum comments piktha. Isi abirta abang lasonlo, opposition leader Rahul Gandhi alangli police station damlo, FIR register damji aphan. Athe hala CJP atum protest bom ahut, Jantar Mantar along protest bom ahut, nanglitum sitame thekpon longlo, violence dolo hadak. Athe alanglitum la Jantar Mantar pen alangtum ha parliament along an chejengji pulo sitame police atum kham khidunlo, amatsi hadak violence thekpon longloklo. Amatsi halaso nani tear gas tame varlo lapen ke lathi charge sitame pilo, lachot ta kalilang, isi thetan alam keklang abangke hala pellet guns pu dodo. Halaso a pellet guns hele asonlo, thik ethithe, sitame halaso Sahil pu abangphu abang 19 years lo. Alangli abang amek avedetlo, amek along rokok amatsi alangli amek abangke avedetlo. Lapen ke pen an abang sitame amek saidelo, sitame abang abangke amek melo sitame hala la amek along abangke non an sitame memedetlo lapen ke kachechar abangke checharchedetlo pusi pu. La kadokave ke choklo to, sitame bangso aputhak abang FIR alanglitum register ji pulo, la Sahil atum abang a family atum pen lapen ke a lawyer pen pen. Sitame FIR abang register tedetlo. Kopi pulo nanglitum mathatha. Halaso ahut ke order kipiji ke lake non ruling bom government atum abangsi order pipo. Amatsi alanglitum pen sitame lason violence kedopon koklo. Lapen ketheng kechok atum pen nanglitum sitame chinilo, bang kaprek ke kalilo, lake police atum dei, military mate hadak security force atumsi thenglo choklo, pellet gun sitame aplo. Sitame jo FIR register ji pu ahut abangke register pipedet. Amatsi Rahul Gandhi alangli methang amatsi police station damlo. नहीं, करिए, करिए। जब तक होगा, मैं नहीं जा रहा हूँ। कंप्लेंट तो इनका हक है sir, receiving दे दीजिए हमें। डीसीपी ऑफिस में क्या करना है? Sir, DCP office से direct CP office. ठीक है, डीसीपी ऑफिस कहाँ है? हमारा पार्लियामेंट थाने। ठीक है, चलो वहाँ चलते हैं। Let's go. Let's go. नमस्कार जी, कैसे हैं आप? नहीं, वो डीसीपी ऑफिस भेजा हमने। आइए सर, नहीं, नहीं, डीसीपी ऑफिस भेजा हमने। हम तो डीसीपी ऑफिस जा रहे हैं, ये कह रहे हैं न्याय के लिए यहाँ नहीं होगा, डीसीपी ऑफिस जाना है। हमने बोला, सर, ये दूसरे पुरानी कंप्लेंट की, सुनिए। वो मैंने बता दिया, डीसीपी ऑफिस से नहीं। Same complaint. हमने आपसे कहा कि आईओ का नंबर दो, आपने हमें कहा डीसीपी ऑफिस जाइए। सर, मैं रिसीव करता हूँ। चलो, दौड़ाओ जितना दौड़ाना है। जो छर्रे लगे हैं, ये सारे जो है, इनकी आंख दिखाओ, ये जो इनकी आंख गई है, इसके बारे में हम एफआईआर मांग रहे हैं और ये इनका हक बनता है। मैं 10 दिन, 20 दिन, 30 दिन, 50 दिन, 6 महीना वहीं बैठूंगा। You decide. It's legal. He's requesting an FIR. Sir, already, sir, No, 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 no. He is requesting an individual FIR for this bullet, for the pellet injuries. Okay, भैया, very simple. You are not doing it? Sir, Okay, let's go. Alangliphan ponlo, Sahil aphan ponlo, lapen ke lawyer atum sitame dolo, lapen ke la Rahul Gandhi ari sangho atum sitame do. Rahul Gandhi lapen ke hala Priyanka Gandhi ari sangho atum pen damlo sitame kedam pen ke alanglitum pachun phitphe. Hadak thana alongsi damlo pulotangte alanglitum abang pupo hadak damnon pu, hadak damnon pulotangte hadak damnon pu. Lasonsi alanglitum aphan sitame klem ponlo. Amatsi alangli abang aning samsedetlo, Rahul Gandhi abang aning samsedetsi alangli hadak dharna dophitlo. Hadak alangli dharna dophitlo, bangso aputhak abang, mate bangso FIR abang register titik nelitum bangso dharna abang ke o-e pulo. Amatsi 6 hours aphi, 6 hours aphi ansi bangso FIR abang ke register lo. Theta question abang ke dothulang. Kopi pusi an ajak keding dei, alanglitum kachesong ke lake July 20 arni lo, non an abang ke August 20 sitame abatlo, chiklo ejon dam-etlo. Lapen ke halaso ahut pellet guns ke-ap bangso apot register ji pu, register pipe, non an sitame register pipelang. Non Rahul Gandhi hadak damdet ansi bangso FIR sitame register lo. Kopi pusi panglen relo, mate paten ton relo. La police atum abang kopi pusi bangso a-case aputhak register ingtungtedetlo. Ilitum matha dam meme. Lapen ke dothulang la RAF pulo, Rapid Action Force, halabangso ahut security kedo atum, mate la police atum. Halaso ahut abang alanglitum aveklo bangso pellet ahile ke. Sitame chekrongkre, chekrongkre thip. Aphi inquiry det aphisi alangtum asai jokji athe nanglitum sitame thekponlonglo. Phone outcry lo, dak social media sitame do. Monit atum hadak uthaidunlo, nepdunlo, lahai kadokave a-video san sitame. Amatsi alangtum sitame jokjedetlo. Amatsi non abangke bangso aputhak abangke case ke register long-etlo, lapen ke action ke kopi action tong enpon-e, hala abangke chininedetlo, lake ilitum aphan aporsi nangthanponpo. Rajasthan abirta ilitum tihek pen chethan damnang. Nanglitum aphan sitame damtang nangthanponlo. School thik karo pu a-campaign dengponbomlo la CJP atum mate la Cockroach Janta Party atum. Lapen ke alangtum thekponlonglo, elong school dolo, hadak abangke chainong gohali pulo bo kipuji. La chainong kekokkok adim. Hadaksi la government a school a student atum lo, bang 18 ne do. Alangtum abangke hadaksi class enbom. Atheke alangtum la school binong abangke hingnodak pu alam lo. Me-o-edet. Mane kiru pu ahem abangke lason lo. Repairing ave thangta avelo. Amatsi alangtum aphan hala chai nongkok ver adim along amatsi alangtum aphan lo kethan. Amatsi alangtum hadak paklang damji aphan damlo mate humri damlo CJP atum. Amat hadak adhek atum abangke alangtum aphan ketheng kechok arlong kevar labang gari aina sitame thengdakdak lason sitame dolo. Amatsi la CJP a founder Abhijit Dipke alangli sitame government atum aphan 48 hours pilo. 48 hours bangso school jongsi repair pe, kenangji ason pipe pulo tangte alangtum kachesong abangke dengthuji pulo. Amatsi government atum sitame non mat ke CJP atum ke ingtang kring asonsi thekpon longlo. Government atum sitame asabo kaphere dosi halabangso school sitame non chengponpo. Kadokave construction sitame chengponpo pulo. A video abangke viral detlo, athe social media sitame ajur ingtangpik la CJP atum kepaklang ponpon, athe alangtum followers sitame dopik lapen ke ajat le video upload sitame viral dapik. Lasi non mat ke halahai osomar atum aphan abangke halaso gohali along abangke, mate la chainong kekok ver adim along abangke papa dodesi along kaprek mesen adimsi non mat ke class enponbomlo. Sitame theta question abangke lalo, jongsi CJP atum hadak damdedet asonte kosonlo? Chainong gohali along loksi alangtum abangke lo kethan nangpo. Lapen osomar atum sitame lo charli nangkokpo. Kaliji ma? Kalanglo alam abangke. Sitame non alangtum humri damsi to, alangtum areng sodak tahailo mene, arlong pen sitame alangtum aphan vardunlo, agari sitame varailo, thengrailo. Sitame non angthek abangke mesen ilitum thekpon longlo. Sitame isi ning oi ningduk meme alam abang lasonlo, lason thakthak a school along kaprek kaprek sitame do tahaiji. Sitame halahai condition abangke non kosonlo? Komatlo kachesong piji halahai school along ke? Neli bangso video along abang nanglitum pen la-ansi chethan damchotpo, nanglitum kopima kematha nanglitum comments piktha lapen ke nanglitum comments nangpidun do, neli thekpon longlo sitame halaso a video neli selampon longlelang. Athe adhek a video abangke apor nangchet titi lapen neli sitame a source avedet titi, mane proper knowledge dei. Angkur apholong alam chininedet pulo tangte nangkethanji sitame asabo kasiksak do. Amatsi neli adhek video abangke nanglitum nang-arju sitame mate nangtoi sitame selampon un-edet titilo. Puthot chetongthu nang kaprek video along, dome thangme, kardom.